Completare la serata, vi faccio vedere come mia moglie allecchiamo il gelato. No, dai. Ah, un veru babbu però, eh. Ah, non ne voglio. Oh, va. Non ne voglio io. Vi cattu un ficu 'n mucca. Ecco. Ah, però. Moscia, veni ccà, veni ccà, Moscia. Mangia, Pe, mangia. No, di cosa dà? Facciamo cric. Come? Facciamo cric. E chi facisti? Fai cric. Ah, ma mamma, mica dici. Ma però va, così una cosa inutile proprio, va. Bellu chiaru, dico, eh. Bellu chiaru, stasira io non ci sto proprio. Ma facciamo capire. Ascoltami. Capì? Mamma mia. Oh. Zì Giovanni, ah, puru la mangiata. Ci cadinu i pantaloni a mezu. Stasera de lignata sono.